Bhí anna hasan Grodini onahurte Kangalcha lesson on commission, you know. Bhí spirit dínta mai an. Question be? Why chat share August? Tars share August. Yeah. Tars share. Yeah. Agashanda is Ní hairna seo dheabhra, bhí ní ar an ceálathaí le leor agus rudbínta Jackar tom ceálathaí le líntaí ní hé bharsaí tom tú. Ceáil alínta tom achtas tá sé sa múla agus foras é seirtlis agus ar tá dáildan deire tuní anú tá sé chun leilead. Well, just done an sean talent I think only really. Yeah. Agus den stop seoin a defriúil do rud a bhí roin me daine river ceáil bhuiin seanó sa smó roin me daine am a bhí bhuiin go seanla sé seo capla céad bhíon chuide acu so tá seo tá sé galant bhí abal a chance a brú le daine galínta le dúnlaní agus an cíán seo stop dhéanú so chuine amid cemne chuige